What? Oh, nice. Kuule, väga hea. Sa saad juba kellegi üles. Ise vaata. Te võite, sa või võtta selles suhtes Robini, siis... Mina lähen ja teen pissipoissi. Pissipoiss. Rääkides pissipoissist, siis pissipoiss on Lüüsiga juba sõber päris varasest ajast peale. Nimelt esimene kokkupuude oli Lüüsil pissipoisiga. Ma julgen väita, et oligi vist ilmselt mõned aastat tagasi, kui ta oli veel haiglast tiksus. No, ta pidi natukene kauem haiglas olema, sellepärast, et pissipoiss ei tahtnud endast märku anda hästi. Ja kui nad pärast seda, kui nad sõbraks said, siis nad ongi jäänudki sõpradeks. Ja kuni praeguseni nad on nagu vist iga päev paar korda vähemalt näevad üks teisega, et ta Lüüsi laulu. Svenuska has followed you. Thank you, man. Piksuk pipi mina on, Lüüs on mu ema. Ossa Raks metsamõõdu ütleb, et Priit paneb puuksukasse mulle. No jah siis, mis siin ikka veel? Sa mäletad mind või? Ma käisin saunas suga kunagi. What the fuck? See oli ootamatu, ei, kus kohas sa minuga saunas käis? Kas sa Raigo tead? Aa, Raigo juures, ta vaid muidugi. Kille saun või? Tavai, Kaarel, tule tervita ema, et siia vaata. Tšau, emme! Nice. Lick my ballsack, daddy. Okei, tavai. Siin läheb normaalselt pannimiseks ja muutel peale varsti. Jah, väga õige. Tunned ära seda. Olen snaipriga, kuule! Kule, mul pole ühegi, keda ma näeksin! Olen snaipriga, Jesus mama! What you doing, boy? Ma olen... mis see Jeesus emme siia puutub praegust, ah? Jeesus! Eriti tõrav vanaema, sa oled täna ka seljavalu endad ravind või? Ei no, kus sa siis ei ole ravi või omikul ärkad üles, vaatad mingi roosa äratus. Vaata, mis roosa, mul ikka 250 grammi vastu tagumise hambaid ja siis on vukku! Ohohoho, vanaema! Oota, mul see pliit põleb jälle, kurat! Ma läks meelest ära, et ma süüa hakkasin tegema vahepeal. Järgis. Oota, mis see? Oota, me oleme ossi. Kus ta kass on? Oh, kus ta kass on? Kus ta kass on? Ai, ede pois. Tuli praegu mõtlesin, et... Ai, ede pois. Pani... Sa on tehtu kogema. Ma ei saa üles siis. Kuidas ma siit üles siis või? Ah, thanks. Issad jumal! Mis sa et sa arvas on sõidan? Nii, sa või läheme. Ma tahan ka! Sa magasid maha. Ta või, kat... If you ever try to let go, I'm sad.